Omorigereria bw'ekeramo kimaiso eke kia Getembe mbuya ore, rero ngochia gokwanera tore eng'aki ensemo eyemo y'omogusii ekorokwa emetago. Omotago na egento keria tokoroka ng'a rites of passage ase egesongo, aria ase omonto agoeta ase obogima bwaye mpaka korwa omochakano mpaka omoiso naende bono ere iga ere buna nigo ere egento kere gekona goetanana iga nkeri koera esaku. Omonto ochakire ase gete, ogenda ase gete, ogenda rituals e right right rite of passage chiritual. Chionsi pi egento eke tokoroka omotago, kera ekemo kiabo nkoreta nke nko involve kere ogoiteka kwa amanyinga. Amanyinga bakaiteke, amanyinga naro agoiteka abwatanie abanto ne chisokoro gose baria bande bare ababo. Naki togokwana igoro ya emetago, okoiborwa nkoba kore ororo, okoiborwa. Omonto kanyuomwa omota okonyuomwa na omotago kanyuomwa, mpaka abe morito ekero aiboire bono omwana, omwana oyio bono ri birth, okoiborwa. Conception nero omo riria omonto akoba akoba omonto ng'a akoba morito akwebwatera bwebwateranire, omonto otoka ororo rende abwo bono ogocha koiborwa. Korwa okoiborwa, nakwo bono tokogenda oyo okabere oyo tokoroka, nakwo bono ogochia iburu, ogochia iburu na omotago. Korwa okorwa ogochia iburu, bono omonto mpaka agende anyuomwe, gose anyuome. Omonto kanyuomire bono agende na obogima mpaka akwe, ogokwa na omotago, death, oyo na omotago kabisa mpaka amanye gaiteke. Yeah. Naende rende ekero akwa igo bono anga buna entere ya esimeka, naende bono ache ache aiborwe, arokwe erieta ya esokoro, naende atoke korwa moino abwo naende onyorirwe. Bono ache buna ekerecha. Ache naende buna eh, eh, erieta bono agocha buna oria, monto tari gokwa. Monto a- motienyi eh, motienyi o- mo- monto akwasire motienyi okwoboka, monto tari gokwa. Ya, Omonto iga akorara. Yes. Basi bono nagoonchoreria ebisaku keria korwa ek- korwa ekegori mpaka gochia ekegori kende. Eyio noo tokoroka emetago. Ebwatekane na ogoiteka gete kwa amanyinga, eh bono, nere emetago. Rero eyio togochia gokwanera, na omotago bwo Oiboru.